Witam Was w imieniu Jezusa Chrystusa, amen? Witam Was. Ja wierzę, że Bóg chce błogosławić każdego z nas. Dzisiaj już Bóg mocno mówi do naszego serca. Przez uwielbienie, przez modlitwę. A kiedy nasz brat Artur, ewangelista, czytał Bożego Słowa, to już był od Boga. Ja uwielbiam Boga w mego serca, bo mam pewność, że na tym kierunku Bóg będzie zaczynać mówić do naszego serca. Taka kwestia teraz. Co będziemy zrobić? Będziemy słuchać i podawać Bożego Słowa, czy nie? I jeżeli tak, ja mam pewność, że w imieniu Jezusa Chrystusa Ty będziesz błogosławiony i błogosławiony. Amen? Aleluja! Chwała Ci, Panie Jezus Chrystus, bo tak funkcjonuje życie duchowe z Bogiem. Nic trudnego. Bóg powołał każdego z nas, aby nas błogosławić. My jesteśmy dziećmi Bożymi, Bóg chce po prostu dotykać się z tego Słowa, Bóg chce, aby wracać do domu błogosławiona. Bo taka jest wola Boża. Wola szatańska jest, abyś wracał do domu w ten sam sposób, który przyszedł. Ten sam sposób, który przyszedł, szatan chce, abyś wracał do domu. Rozumiecie? Ale wolą Bożą jest, abyś wracał do domu z Twoim zwycięstwem na rękach w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen? A Bóg zapłata za grzech, śmierć, lecz dar łaska Bożym jest żywot wieczny w Chrystusie Jezusie Panie naszym. Kochani bracia i siostry, jeżeli naprawdę Ty chcesz wychodzić z tego zgromadzenia dzisiaj błogosławionym, słuchaj, co Bóg będzie chciał mówić do Twojego serca. Co będzie chciał, co chce mówić i będzie mówił. Ostatni czas być może niekoniecznie u nas, ale są społeczności, są tam, gdzie spotykają się ludzie, którzy już nie chcą słuchać po prostu pewne słowo. Grzechu. Są ludzie już być może, którzy nie chcą słuchać. Niedawno temu, jakieś parę miesięcy temu, ktoś przychodzi do mnie i mówi tak: pastorze, przestań mówić o grzechu, mówić o co innego. Ja mówiłem, nie. Jeżeli ja mówię o grzechu, no to być może Ty musisz upamiętać swojego grzechu, już Bóg nie będzie mówił w taki sposób. Kiedy Bóg mówi, Bóg jest wszechmogący, wszechwiedzący. Bóg zna każdego serca. Jeżeli dzisiaj Bóg mówi w taki sposób, no to słowo dla każdego z nas. Albo być może dla jednym, a być może dla wszystkich. Bóg mówi do takiego: słuchajcie, jeżeli ktoś dzisiaj ma w życiu jakiekolwiek miana po prostu nieprawości, Bóg dzisiaj pełni łaska, zaprasza Cię, troszkę niżej, zaprasza Cię, aby upamiętać się. Bóg zaprasza Cię, aby po prostu pokutowałeś do Niego dzisiaj. Razem i równo do mnie. A kto wie, że ta słowa jest świadome? A kto wie, że Bóg nie mówi do całej społeczności? A kto wie, że Bóg nie rozciąga społeczność do jutra, aby nie żyć w grzechu? Bo jedyna rzecz, która przeszkadza dzieci Boże wzrastać duchowo, jedyna rzecz, która przeszkadza Kościół, aby wzrastało, jedyna rzecz, która po prostu przeszkadza Kościół, Ciebie, mnie, aby przyjmować Boże błogosławieństwem, to jest grzech. Nie ma co innego. I z tego powodu tak jest napisane: zapłata za grzechy, a Bóg zapłata za grzechy śmierć, lecz dar łaska jest żywot wieczny w Chrystusie Jezusie. Pan Jezus Chrystus zbudował Kościół. Pan Jezus Chrystus powołał każdego z nas, powołał Ciebie, aby być dzieckiem Bożym, aby być świętym, aby być nazywany narodem świętym, aby być nazywany Kościół. Ale jest potrzeba zrobić tę rzecz. Bóg chce nas błogosławić. Ja wierzę, że Bóg chce dać błogosławieństwo dzisiaj. Ale najpierw będziemy poprawiać się z Bogiem. Izajasza 59. I względem na tego mowa, będziemy czytać Izajasza 59. Jest piękna mowa tutaj z Bożego Słowa. Izajasza 59. Prorok Izajasza napisał coś takiego. Wersety pierwszy, bardzo ważny, i drugi potem. Oto ręka Pana nie jest taka krótka, aby nie mógł pomóc, a jego ucho nie jest tak potępione, aby nie słyszeć. Wersety drugie, wersety. Lecz wasze winy są tym, co was odłączyło od waszego Boga. Wasz grzech zasłonił przed wami jak oblicze, tak że nie słyszy. To masz nas wersety drugie. Jedyna bariera do wody, że może być grzech na życie człowieka, aby nie mógł po prostu przyjmować Boże błogosławieństwo w jego życiu. Dzisiaj jest jego komentarze.
Słucha tego słowa, kto ma uszy do głowa. Słucha tego słowa, który chce powiedzieć, Panie, ja jestem ta osoba, którą chcę żyć. Ja jestem ta osoba, która ja nie chcę być poddana tych grzeszności, tych grzechów, ale chcę być poddany Tobie. Przyjmuj tego słowa, tak czy nie? Amen? Tak ma być naszego życia. Jeżeli Bóg mówi w taki sposób, bo Bóg ma serce, do kiedy będziesz żył w grzechu? Bóg może zapytać Tobie. Dzisiaj jest dzień do pamiętania, dzisiaj jest dzień. Jeżeli zbliżysz się do mnie, ja zbliżę się do Ciebie. Jeżeli wyznajesz swoje grzechy dla mnie, ja wybaczę swoje grzechy. I będziesz na nowo kroczyć za mnie. Na nowo. Amen? Na nowo będziesz kroczyć za mnie. To jest wielka łaska, zaproszenia Boże. Aby możemy pokutować przed Bożego Tronu dzisiaj, aby być błogosławiony. Dzisiaj i na zawsze. Amen? Aby wybrać po prostu tego brama ciasna, aby kroczyć za Chrystusem, a nie tego brama szeroka, po prostu, który prowadzi do śmierci. Widzisz, Bóg powodu pamiętania. Nie tylko już będziemy modlić się. Tak, Bóg chce zmóc naszego serduszku dzisiaj. Będziemy pokutować, aby potem przyjmować inni błogosławieństwa naszego serca. Amen? Inni błogosławieństwa, które Bóg chce nam dać. Bo dlaczego? Obietnica, albo już wypełniona, albo Bóg chce dotycząco wypełniać. To wtedy pierwszy, Izajasza 59. Oto ręka Pana nie jest za krótka. To ma znaczy, Bóg nie jest tym Bogiem, który nie może błogosławić. Bóg może, On jest wszechmogący. On może wszystko zrobić, co my nie możemy. Amen? A dalsze co jest zapisane? I Jego ucho nie jest tak potępione, aby nie słyszeć. To ma znaczy, Bóg słucha. Bóg słucha każda modlitwa. Być może taki czas tym modlić. Bóg słucha. Ale być może taka sytuacja, że Bóg nie może opowiadać w tym sensie, że jest jakaś bariera. Jest jakaś bariera. Bo jeżeli człowiek wyżył w grzechu, to Bóg nie może błogosławić tam finansowo, duchowo, jakieś nie wiem. Bóg może błogosławić tak. Modlitwa, kiedy będzie pokutowało się do Niego. Modlitwa pokuta. Kiedy człowiek będzie pokutował i będzie teraz do Niego, Panie, ratuj mnie, przybaczę mnie, Panie, bo ja chcę żyć. O tak. Ta modlitwa zawsze będzie powiadała. Bóg zawsze będzie powiadać modlitwę, ale przez Boże Słowo możemy zrozumieć, jeżeli Antero żyje w grzechu, to nie ma możliwości, aby Bóg nas opowiadać. Może się On słucha, ale czeka. Ale jak to można? O, to mój dziecko, proszę różne rzeczy, ale popatrz, on żyje w trwałym grzechu. Amen? To właśnie Bóg mówi do naszego serca. Bóg chce błogosławić, ale my musimy poprawiać się po prostu. Poprawianie. Jest potrzebna taka, poprawiać się przed Bożego Tronu. Aby znajdować się jako dziecko Boże. Po prostu, aby słowo, które jest zapisane, tam pierwszy list Jana, że tych, którzy po prostu trwają w grzechu, aby nie był w taki sposób. Aby nie być dzieci diabelskie, ale aby być dzieci Boże. Tych, którzy trwają w Boże Słowo, tych, którzy trwają w Bożej mądrości przez Ducha Świętego. Amen? Zapraszam do modlitwy. Stajemy. Pierwsza modlitwa dzisiaj. Czuję, aby tego zrobić. Będziemy po prostu modlić się teraz. Modlimy się. Wołamy do Boga. Pokutuj. Żałuj. Nie wystarczy żałować. Musimy żałować, pokutować, wyznawać dla Pana. I automatycznie Bóg jest wierny, tak jak zapiszmy święty, Bóg jest wierny i potężny. I baranka krew nas uczy do wszelkie grzech, żadnej prawości. Amen? Budujemy się. Panie Jezus Chrystus, do Ciebie z całego serca teraz wołamy. Ja wierzę, że Ty mówisz do Kościoła. Ja wiem, że Ty mówisz do mnie i do każdego z nas. I teraz, Panie Jezus Chrystus, prosimy, przez Twoja łaska, przez Twoje miłosierdzie, Panie Jezus Chrystus, aby dotyka naszego serduszko, aby potwierdził, aby pokazał, o Tu jest prawości, o Tu jest zrozumienia grzechu. Panie Jezus Chrystus, wyznajemy grzechu Tobie. Wyznajemy grzechu Boga żywego. Wyznajemy grzechu Pana Jezusa Chrystusa. Ten, który umarł na krzyżu z naszego grzechu. Ten, który przeszedł, aby uratować nas, gości od grzechu ich. Pana Jezus Chrystus, do Ciebie, Boga Ojca, Syna i Ducha Świętego. Wyznajemy Tobie grzechu, Panie Jezus Chrystus. Prosimy Cię, Panie Jezus, aby w nasze życia wszystkie równo, cały zbór, każdego brata i siostra z tego zgromadzenia, Panie, aby byli czysty, aby byli święci, aby byli tych ludzi, którzy będą kroczyli za Tobą, aby byli ludzie błogosławieni. Panie, ja wiem Ci teraz, Ty dotykasz sercem, ja wierzę i czuję tego, Panie, przez swego Ducha Świętego, że dzisiaj, teraz właśnie, Panie, Ty dotyka, przekona i przebacza grzechu tego miejsca. Panie Jezus Chrystus, chwała niech będzie dla Ciebie, Panie Jezu, za ogromny